awˉ lawn nuˉ awˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ sheˍ leh, awˉ lawn nuˉ tehꞈ laˬ ce yaˇ. G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw hpehꞈ ve yoˬ sheˍ haꞈ awˉ lawn nuˉ tehꞈ laˬ ce yaˇ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'oˆ ve lehˬ, knowing God k'oˆ ce leh, Kaˇlaˇ ve awˬ hk'e ceh awˬ maˇ g'uˇ a te te oˇ ve ve, Kaˇlaˇ ve lo a oˇ, Laˇ huˍ ve lo oˇ ve, a ceh naˇ haꞈ yawˇ maˇ ve, hk'aˬ nehˬ awˬ yanˇ yuˬ leh kuˉ leh te mehˉ ve maˇ leh chi pa taw, naˉ, like the main thing, the main important words teˇ hpaˍ hk'e te mehˉ ve leh, chi pa taw awˉ lawn nuˉ nawˬ ngaˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ laˬ k'oˆ ce haꞈ awˉ lawn nuˉ chi tehꞈ leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ leh ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ca dawˇ ngaw e te yanˇ htaˇ, Moˉseˍ yawˇ tawˇ liˇ uiˍ maˇ piˇ mehˍ. Yawˇ G'uiˬsha kanˉ te tcuh laˬ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ nyi ma haˉ haˉ nyi maˇ cawˬ. Yawˇ G'uiˬsha haꞈ chehˇ a hk'e le, yawˇ awˬ to yawˇ awˬ hk'aw lo le yawˇ tzuhˬ yawˇ shiˍ chehˇ yaˇ te maˇ g'a ce. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Moˉseˍ chi lehˬ anˇ tuˬ cawˬ jaˇ mehˍ. Moˉseˍ chi G'uiˬsha geh chehˇ sheˍ 40 nyi 40 haꞈ, G'uiˬsha geh yawˇ a shaꞈ te leh chehˇ sheˍ mehˍ. Chi Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ teˇ kaˇ cawˬ le leh k'oˆ ve, tawˆ k'ai chi le ka naˉ nu 34 leh, ka naˉ ne 20 heˍ maˇ hk'aw k'awꞈ ngaw sheˍ leh, hk'e te leh Moˉseˍ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha geh 40 nyi 40 haꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ leh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ haꞈ puiˉ baˆ hkoˆ htawˇ bawꞈ chehˇ ve yoˬ ce. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Moˉseˍ haꞈ tcuh yanˇ htaˇ k'o, Moˉseˍ yawˇ G'uiˬsha haꞈ deny te yaˇ. Moˉseˍ yawˇ G'uiˬsha haꞈ maˇ te oˇ leh yawˇ te maˇ g'a oˇ leh, hpaˇ te ve awˬ viˉ te ve chi hk'e te ve oˇ leh yawˇ k'oˆ sheˍ yaˇ mehˍ. Yawˇ a htoꞈ te hk'e k'oˆ le ve, awˬ tcuh yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ tawˇ oˇ ce le maˇ piˇ, te maˇ g'a. Hk'e le G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'oˆ ve sheˍ, ngaˬ nawˬ geh chehˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ taˍ dawˇ hkiˬ ve chi pa taw Moˉseˍ yawˇ yonˍ chi awˬ hk'aw lo, aˬ meh htaˇ hk'a gaˬ Liꞈ hpu laiˉ taw Moˉseˍ bawˆ laˬ sheˍ. Awˬliˇtawˇhkawˇ chi le hawˉ meh htaˇ awˬ liˇ Moˉseˍ bawˆ laˬ sheˍ, aˬ meh G'uiˬsha tawˇ tcuh ve leh, chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi ve ngaˬ nyi heˆ a htoꞈ te k'oˆ maˍ gaˇ le leh k'oˆ ve, Moˉseˍ chi lehˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ awˬ ceh maˬ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. A htoꞈ te ngaˬ hk'e Moˉseˍ yawˇ G'uiˬsha shiˍ le k'oˆ ve, Moˉseˍ yawˇ G'uiˬsha haꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ le caˇ daꞈ ve sheˍ. Moˉseˍ yawˇ hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yawˇ hk'e leh na yuˬ ve sheˍ. Moˉseˍ yawˇ teˇ ceuˬ le le yawˇ te sheˍ, a shaꞈ te sheˍ, kanˉ hk'aˇ te sheˍ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ haꞈ maˇ te. G'uiˬsha te tcuh gaˇ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ tawˇ piˇ laˬ yehˬ hk'a shuˍ, yawˇ na yuˬ sheˍ pa taw, Moˉseˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu hk'aw bawˆ laˬ sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. 40 nyi 40 haꞈ yawˇ G'uiˬsha geh chehˇ sheˍ yaˇ ve Moˉseˍ yawˇ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ tehˬ awˬ yanˇ chi a nyi awˬ hk'aˇ hk'oˆ hk'e shaˍ haꞈ te ve hteˇ, awˬ hk'aˇ hk'oˆ hk'e shaˍ haꞈ a nyi yuˬ leh te ve hteˇ, hk'oˆ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ shiˍ g'a-oˬ le k'oˆ sheˍ haꞈ, yaꞈ tehˬ a ngaˬ awˬ yanˇ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ mehˍ. Kaˇ hk'oˆ k'oˆ ve, What is the key to know God? What is the key to know God? Hk'oˆ hk'e te hteˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ hteˇ, a nyi G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a-oˬ le k'oˆ sheˍ haꞈ, shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve lehˬ, chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, cawˬ piˇ maˇ teˇ g'aˇ, to connect with God. First one, to connect with God. Cawˬ piˇ maˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ tcuh nawˇ daꞈ laˬ haꞈ k'oˆ sheˍ lehˬ, cawˬ leh laˇ awˬ shiˍ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ tcuh nawˇ daꞈ laˬ haꞈ k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ tcuh nawˇ daꞈ laˬ haꞈ k'oˆ sheˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, a htoꞈ k'oˆ gaˇ le leh k'oˆ ve, a nyi awˬ yanˇ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo leh maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ leh maˇ k'oˆ, a nyi awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh Liꞈ hpu hk'a nehˬ g'a g'aw sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. A htoꞈ te leh Liꞈ hpu g'aw le leh k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi haꞈ na laˬ sheˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'oˆ hk'e te leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ shiˍ tuˬ yawˇ bvuhꞈ laˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, A nyi Liꞈ hpu g'aw sheˍ leh mehˉ sheˍ. Liꞈ hpu g'aw leh hk'aˬ nehˉ g'a chaꞈ ngawˉ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu g'aw leh hk'aˬ nehˉ chaꞈ ngawˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, ka naˉ nehˉ chi ve yawˇ cawˬ kiˇ hkawˇ heh k'oˆ chehˇ chi le g'uˇ sheˍ haꞈ, a nyi hk'aˬ nehˉ g'aw leh a nyi hk'aˬ nehˉ g'a chaꞈ ngawˉ sheˍ mehˍ. G'aw leh chaꞈ ngawˉ sheˍ leh mehˉ sheˍ a ve a nyi teˇ pawˆ. G'aw leh chaꞈ ngawˉ piˇ ve a nyi cawˬ kiˇ sheˍ ve a nyi a shaˉ g'a te ve sheˍ mehˍ a ve a nyi teˇ pawˆ. Chi ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha a nyi hk'aˬ htaˇ le kuˬ liꞈ kaˉ liꞈ g'uˇ sheˍ laˇ k'o shiˍ hkawˇ leh, kuˬ liꞈ kaˉ liꞈ leh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le g'a tcuh nawˇ daꞈ sheˍ mehˍ. Nawˬ Liꞈ hpu, nawˬ ngaˬ Liꞈ hpu g'aw shehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ G'uiˬsha haꞈ naˆ uˉ te daꞈ shehˇ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha geh dawˇ hk'aˇ yuˬ shehˇ sheˍ. Nawˬ a htoꞈ te, nawˬ ngaˬ Liꞈ hpu a htoꞈ te g'aw le leh k'oˆ ve, a nyi ve a loˍ haꞈ maˇ te gaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ te gaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha a nyi haꞈ dawˇ law jaˇ sheˍ a htoꞈ le g'uˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ sheˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ a htoꞈ cawˬ sheˍ lo le g'uˇ sheˍ a nyi Liꞈ hpu g'aw shehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Chi pa taw a ve a nyi teˇ pawˆ, Liꞈ hpu g'aw sheˍ leh mehˉ sheˍ. A nyi kanˉ hk'aˇ te yeˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te yeˬ leh maˇ k'oˆ, bon yehˇ ve kanˉ te yeˬ leh maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le awˬ bon lo awˬ ba lo kanˉ te yeˬ leh maˇ k'oˆ, a nyi ve a loˍ haꞈ te maˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ ve leh G'uiˬsha g'a kuˬ ve sheˍ yaˇ. A nyi bon maˇ lawˬ laˬ maˇ te ve, G'uiˬsha a nyi a shehˍ kaꞈ yeˬ maˇ shiˍ mehˍ. Chi pa taw, a nyi teˇ ceuˬ le le te leh te htaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh hk'a dawˇ ngawˬ piˇ htaˇ, kanˉ hk'aˇ te yeˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ ha hpu nawˬ a shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ yeˬ yaˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ, a nyi hk'aˬ htaˇ le teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi G'uiˬsha haꞈ kuˬ liꞈ kaˉ liꞈ hk'aˬ nehˉ tcuh nawˇ daꞈ k'oˆ sheˍ, awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, chi ve hk'aˬ hk'aw cawˬ le leh k'oˆ ve, Yawˇsuˆ liꞈ ka naˉ nuˬ teˇ g'aˇ, ka naˉ nehˬ heˍ maˇ awˬ hk'aw lo g'aw laˇ ve leh, Yawˇsuˆ liꞈ ka naˉ nuˬ teˇ g'aˇ ka naˉ nehˬ heˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw tcuhˉ taˍ-oꞈ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ henˇ yuˬ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh, nawˬ hui hk'aˬ ve te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi pa taw yawˇ Liꞈ hpu a nyi a na a laˬ sheˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo dawˇ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai ve, a nyi kanˉ te ve awˬ hk'aw lo iˍ laˇ mvuh laˇ lawˬ ceˇ. Nyiˇ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo leh, living in Christ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ sheˍ chaw hk'oˆ hk'e le. A nyi dawˇ sheˍ, oˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ te sheˍ, a shaꞈ teꞈ sheˍ, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a nyi ve haꞈ a loˍ ha leh cuˇ leh, a nyi ve dawˇ hk'aˇ haꞈ cuˇ leh te ve, hk'a miˇ chi miˇ ve, iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ mehˍ, hk'a miˇ chi miˇ ve te g'a sheˍ yaˇ. Maˇ mawˇ ve, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ te g'a heˆ heˆ leh, yawˇ ve a loˍ ha cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ leh yehˇ leh te ve, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ gaˬ paˉ laˬ hk'aˬ e mehˍ. Chi a tuˬ te le leh k'oˆ ve, chaw yaˇ yawˇ ve a loˍ ha dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meh awˬ hponˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meh a maˇ ca ve pa taw, yawˇ paˉ laˬ hk'aˬ ve mehˍ. Chi pa taw a ve a na teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a nyi G'uiˬsha geh chehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ le, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a nyi kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, shu liˇ shiˍ yaˇ oˇ chi hpaˇ chi ma ve yaˇ lo mehˍ. G'uiˬsha hk'aw chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, yawˇ tawˇ oˇ shaˍ oˇ yeˬ dawˇ tawˆ leh dawˇ hk'aˇ te sheˍ, kanˉ te hk'aˇ G'uiˬsha kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo ngawˬ sheˍ, G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ a shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ shehˍ sheˍ lawˬ g'uˇ sheˍ haꞈ shu shiˍ sheˍ maˍ ve a na teˇ hpaˍ. Chi pa taw a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ g'a pehꞈ gaˇ sheˍ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te sheˍ maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha kanˉ te sheˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Bon yehˬ hk'aw kanˉ te sheˍ, missionary kanˉ te sheˍ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a yuˬ leh te yeˬ teˇ ceuˬ ve maˇ mawˬ taˉ-oˬ mehˍ ve a na teˇ hpaˍ. Iˍ laˇ maˇ laˇ-oˬ, iˍ laˇ maˇ laˇ maˇ cawˬ mehˍ ve a na teˇ hpaˍ. A te oˇ ve nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ iˍ gaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ cuˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ ha ma cuˇ sheˍ pa taw, nawˬ kanˉ te hk'aˇ te k'ai maˇ g'a. Kanˉ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te k'ai g'a tuˬ hk'aw hk'e le leh k'oˆ ve, uˉ paˍ ma teˇ ve, nawˬ ha leh bon hkawˇ maˍ gaˇ ve, nawˬ saˍ laˍ haˉ taˍ leh awˬ hoˉ awˬ naˉ taˍ leh g'a jehˇ daꞈ leh g'a te g'a naˍ. Eˇ, saˍ laˍ-oˬ, iˉ-oˬ, awˬ hoˉ awˬ naˉ-oˬ, ngaˬ mission chi ve ha leh bon hkawˇ maˍ sheˍ te gaˇ leh law, awˬ hk'aˇ cawˬ laˬ-oˬ leh awˬ hoˉ awˬ naˉ hk'aˬ neh jehˇ daꞈ leh te peˇ hteˇ, awˬ hoˉ awˬ naˉ le, eˇ, chi hk'e ve chi hk'e maˇ oˇ sheˍ haꞈ te g'a sheˍ maˍ ve na teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˉ le awˬ hk'aˇ hk'aˬ neh hpaw sheˍ yaˇ. Hk'e te ve kaˇ laˇ geh kaˇ ve, eˇ, chi hk'e te, awˬ hk'aˇ hk'oˆ hk'e te cawˇ le. Eˇ, ngaˬ chi hk'e hpawˇ te ve, G'uiˬsha kanˉ hk'e hpawˇ te, awˬ hk'aˇ chi hk'e te ve, chi ve teˇ htaˇ g'a hpanˍ sheˍ oˇ naˇ, chi teˇ htaˇ g'a hpanˍ sheˍ oˇ naˇ oˇ leh, awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'ehꞈ kanˉ g'a te kaˇ sheˍ maˍ. Awˬ hoˉ awˬ naˉ saˍ laˍ le g'a yawˇ yaˇ sheˍ yaˇ a ve na teˇ hpaˍ, kanˉ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'e te peˇ hteˇ, a nyi G'uiˬsha haꞈ chiˇ a ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve leh, A pa-oˬ, ngaˬ chi ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ve a loˍ, ngaˬ ve awˬ meunˍ hponˇ haꞈ tawˆ la tuˬ ngaˬ te tuˬ awˬ hk'aˇ taˇ hpaw laˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meunˍ hponˇ tawˆ la tuˬ te gaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ a hpuꞈ dawˇ hpaw a g'uˇ leh, G'uiˬsha geh liˇ bon g'a law sheˍ maˍ ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ chi ve awˬ hk'aw lo te htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ te yaw ceˇ ve, teˇ nyi peˇ teˇ nyi kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo, iˍ laˇ mawˇ laˇ awˬ meh a ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi leh mehˉ sheˍ teˇ ceuˬ le le pa haꞈ, a nyi haꞈ g'a hpuˇ sheˍ g'a mawˇ sheˍ, a nyi haꞈ g'a hpehꞈ chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a nyi dawˇ leh uˉ leh te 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 htaˇ kanˉ plan te te htaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh bon lawˬ mawˇ sheˍ. Chi hk'e te ve cawˇ laˬ G'uiˬsha a loˍ haꞈ, chi hk'e te ve G'uiˬsha a loˍ haꞈ maˇ cawˇ laˬ. Mehˉ a nyi ve a loˍ haꞈ te chehˇ sheˍ lawˬ laˬ g'uˇ sheˍ a. A nyi hk'aˬ neh g'a tcuhˇ tcuhˇ nyi meh leh bon lawˬ leh liꞈ hpu hk'aw liˇ g'awˬ leh, G'uiˬsha liˇ tawˇ g'a uˉ daꞈ mawˇ sheˍ yaˇ meh ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ awˬ ceh ma chaw te g'aˇ ve, nawˬ ngaˬ ve a loˍ haꞈ maˇ te gaˇ-oˬ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ ve chaw awˬ ceh ma chaw te g'aˇ ve, nawˬ ve ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ haꞈ oˇ shiˍ yaw shiˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo maˇ te gaˇ-oˬ meh. G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw te g'aˇ ve, tawˇ oˇ sheˍ, shaˍ oˇ sheˍ, shu na yuˬ g'a sheˍ meh. Shu henˇ yuˬ kiˇ cawˇ sheˍ, shu awˬ pon awˬ bon cawˇ sheˍ. G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ sheˍ chaw ve, tawˇ oˇ tawˇ e te htaˇ, a shaꞈ teꞈ tawˇ e htaˇ, kanˉ hk'aˇ bvuhˬ sheˍ te htaˇ awˬ hk'aw lo, chaw complain te yeˇ chaw cawˇ sheˍ meh ve na teˇ hpaˍ. A tuˬ te le leh k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha haꞈ maˇ cuˇ sheˍ pa taw, nawˬ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ te gaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha awˬ hpu nawˬ haꞈ maˇ sheh k'ai sheˍ yaˇ meh. Nawˬ G'uiˬsha a loˍ haꞈ te yehˇ sheˍ, G'uiˬsha shiˍ chaw te g'aˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha kanˉ te hk'aˇ nawˬ te gaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo a nyi te sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'aˇ ngawˬ liˇ shiˍ yaˇ ve na paw, iˍ laˇ mawˇ laˇ chehˇ sheˍ ngawˬ liˇ shiˍ yaˇ. Chaw G'uiˬsha hpu a shaꞈ teꞈ chaw te g'aˇ ve, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo, yawˇ mawˇ k'awꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ uˉ nawˬ nehˉ awˬ hk'aw lo, tawˇ aˉ shiˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon awˬ hiˆ awˬ bon g'awˇ cawˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ hehˉ sheˍ chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ teˇ sheˍ chaw hpehꞈ chaw te g'aˇ ve, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ leh kanˉ hk'aˇ g'uiˬ sheˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ leh oˇ sheˍ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ yuˬ leh te sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo, oˇ ve lehˬ maˇ mawˬ taˇ paˆ. Kanˉ te hk'aˇ iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ hpehꞈ maˇ g'a. A htoꞈ te le k'oˆ ve, yawˇ G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ maˇ pa taw, G'uiˬsha liˇ yawˇ geh chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha liˇ yawˇ kanˉ te maˇ, yawˇ geh kanˉ te maˇ g'a. Nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha maˇ hpaw ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ haꞈ lawˬ chehˇ sheˍ a. G'uiˬsha awˬ yawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ hoꞈ hpehꞈ sheˍ meh. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ sheh ka g'a sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha a nyi a sheh ka tuˬ a nyi hk'oˆ hk'e te cawˇ le ve ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a te ce. Yawˇ ve a loˍ ha leh g'a te ce. Yawˇ kuˉ a gaˇ leh a nyi g'a kuˉ ce. A nyi ve a loˍ g'a maˇ te, G'uiˬsha ve awˬ meh g'a cuˇ leh g'a te. A nyi ve awˬ meh a cuˇ leh te maˇ g'a meh na teˇ hpaˍ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu taw hk'aw kuˉ laꞈ sheˍ leh, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ nu awˬ leh ka naˉ nehˬ ngaˇ ma awˬ hk'aw lo le kuˉ laꞈ sheˍ jaˇ leh, Hpiˇliˇpiˆ ka naˉ nu awˬ leh, ka naˉ nehˬ nyiˇ a, ka naˉ nehˬ ngaˇ ma awˬ hk'aw lo kuˉ laꞈ sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e nawˬ hui htawˇ taˍ-oˬ ce. Yeˍsuˆ nyi ma taˍ sheˍ haꞈ hk'a shuˍ a nyi le, yawˇ heh hk'a shuˍ taˍ-oˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo hkawehˇ leh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, yawˇ nyi ma nuˇ nehˬ teˇ ceuˬ cawˬ ve meh. Yawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ ha leh te sheˍ jaˇ. Yawˇ ve a loˍ ha maˇ te, G'uiˬsha ve a loˍ ha leh te sheˍ jaˇ. Chaw ha liˇ maˇ fiˍ maˇ pehˇ, chaw ha liˇ maˇ naˇ maˇ shaˉ maˇ k'oˆ, hk'e liˇ maˇ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ mawˬ ve k'oˆ ve sheˍ jaˇ meh. Yeˍsuˆ yawˇ a shaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo tawˇ oˍ sheˍ te tawˇ a sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shu henˇ yuˬ kiˇ cawˇ ve yaˇ meh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Tawˇ g'awˬ nawˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaˇ hk'a gaˬ leh yawˇ hkiˬ hpu tcuh ve, nyi ma hk'oˆ hk'e te leh nuˇ nehˬ g'a ve chi hk'e taw maˇ jaˇ ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ngaˬ canˇ paˍ a nyi haꞈ maˇ dawˇ cawˇ sheˍ g'a ji leh hkiˬ hpu tcuh ve laˬ. Te maˇ g'a meh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi ve ngaˬ htoꞈ te nyi haꞈ ngaˬ haꞈ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ le leh k'oˆ ve, a nyi a shaꞈ te sheˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ haꞈ hk'a shuˍ a nyi ma nuˇ nehˬ cawˬ ve hk'e te htehˇ, a nyi awˬ ceh ma G'uiˬsha ha shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ha shiˍ haw g'oˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ ha shiˍ haw leh Yeˍsuˆ a shaꞈ te sheˍ hk'oˆ hk'e le. G'uiˬsha ha shiˍ haw g'oˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ a nyi haꞈ pehˬ laˬ haˉ chi, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a nyi haꞈ pehˬ laˬ sheˍ. Ka chehˇ liˇ, mawˬ chehˇ liˇ, g'awˬ chehˇ liˇ, teˇ nyi peˇ teˇ nyi, a nyi mehˉ hk'aw hk'aw chehˇ chehˇ ceh ma liˇ maˇ yuˬ yehˇ sheˍ. Chi ve lehˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ha shiˍ sheˍ awˬ ceh ma mehˉ meh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ha shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ na yuˬ leh a shaꞈ te chi lehˬ, G'uiˬsha ha shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ meh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ngaˬ liꞈ hpu henˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, liꞈ hpu henˇ cuˉ ehˍ g'uˇ sheˍ le, nyi hk'aˇ meh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ ceuˬ liꞈ hpu henˇ cuˉ sheˍ nawˬ baˬ leh g'a shiˍ yaˇ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ liꞈ hpu henˇ cuˉ sheˍ g'uˇ sheˍ. Nawˬ liꞈ hpu henˇ leh cuˉ sheˍ g'uˇ sheˍ. Nawˬ hk'aˬ nehˉ a shaꞈ g'a te g'a sheˍ meh, nawˬ hk'aˬ nehˉ g'a maˍ g'a sheˍ meh. Oˇ ve lehˬ liꞈ hpu henˇ cuˉ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ meh a ve na teˇ hpaˍ-oˬ. Cuˉ sheˍ g'uˇ sheˍ nawˬ piˇ daiˇ htaꞈ hpehꞈ ve sheˍ. Ngaˬ htoꞈ te hk'e k'oˆ le leh k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ ngaˇ beˬ tehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ g'aˇ vehˬ g'uˇ sheˍ yaˇ leh, nawˬ g'aˇ vehˬ g'uˇ laˬ leh, laˇ shawˍ ve a shu aꞈ piˇ chehˇ lawˬ le. Oˇ g'aˇ ve shehˍ hpaˇ piˇ chehˇ lawˬ le. Mehˆ g'uˇ ma g'aˇ shehˍ hpaˇ piˇ chehˇ lawˬ laˇ. Nawˬ ngaˬ liˇ ngawˬ mawˇ chehˇ sheˍ g'aˇ shehˍ hpaˇ piˇ sheˍ meh. Chi pa taw g'aˇ shehˍ hpaˇ htoꞈ te piˇ sheˍ tcuh kiˇ chi ve a nyi, a htoꞈ te awˬ heˆ g'a mawˬ le k'oˆ ve, yawˇ piˇ sheˍ pa taw, yawˇ awˬ bon naˆ sheˍ pa taw, yawˇ cuˇ caˇ sheˍ pa taw, yawˇ hkawˇ hk'e te ve htehˇ, chi ve ngaˇ beˬ tehˉ daꞈ sheˍ chi g'aˇ sheˍ, yawˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ nehˉ ca sheˍ. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ nehˉ cuˇ caˇ leh ngaˇ beˬ sheˍ g'aˇ tuˬ chi ve yawˇ hk'aˬ nehˉ shiˍ sheˍ pa taw yawˇ g'aˇ sheˍ meh. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi yuˬ leh a shaꞈ te ka sheˍ chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ meh a ve na teˇ hpaˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, shu awˬ chawˇ ngaˬ k'oˆ maˍ ce, ngaˬ cancer laˬ oˇ ve ce, ngaˬ geh ca henˇ la oˇ ve ce, ngaˬ piˍ oˇ ve ce, heˆ ngawˬ sheˍ ce meh a ve na teˇ hpaˍ, heˆ ngawˬ sheˍ teˇ miˇ nyi miˇ kaꞈ loˍ meh, te maˇ g'a law ce cancer laˬ oˇ laˬ leh, yawˇ awˬ meh awˬ htaˇ awˬ leh law ce, yawˇ hkeh tawˍ liˇ maˇ piˍ law ce. Teˇ miˇ nyi miˇ keˍ viˇ sheˍ, teˇ piˇ nyiˇ piˇ jeˇ hkawˇ ce k'o, henˇ la oˇ sheˍ leh mehˉ sheˍ, yawˇ geh k'o henˇ la oˇ ve ce meh yawˇ dawˇ ce. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ sheˍ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Shehˆ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, vaiˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, the third one, truly knowing God. G'uiˬsha awˬ ceh maˇ shiˍ chehˇ chaw teˇ g'aˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ ceh maˇ shiˍ chehˇ chaw teˇ g'aˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ ceh maˇ shiˍ chehˇ chaw teˇ g'aˇ chi ve hkawˇ hk'e le, yaꞈ shiˉ le ngaˬ teˇ hkawˇ nyi hkawˇ neh k'oˆ kaꞈ te leh, k'oˆ ve, ngaˬ a shu yaꞈ shiˉ saˍ laˍ baˬ htu le ve, a caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ. Awˬ hkawˇ kaˇ sheˍ leh yaˇ-oˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le ngaˬ hkawˇ hk'e leh maˇ shiˍ, yawˇ hkawˇ hk'e te naˍ. Hk'e le ngaˬ kaˇ sheˍ leh yaˇ-oˬ, yawˇ a hk'e leh ceh maˇ shiˍ. Hk'e te a leh ngaˬ shu a caˍ k'oˆ ve ngaˬ Pawˇluꞈ a shiˍ chehˇ-oˬ yaˇ ma. Pawˇluꞈ a shiˍ chehˇ-oˬ, yawˇ a shaꞈ teꞈ, yawˇ kanˍ hk'aˇ teꞈ, yawˇ a htoꞈ hpawˇ dawˇ nawˬ piˇ leh yawˇ a htoꞈ teꞈ chehˇ sheˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ lo ve yaˇ. Ngaˬ maˇ shiˍ mehˍ, awˬ hkawˇ leh kaˇ yaˇ-oˬ. Hk'e le nyi heˆ teˇ hpaˍ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ, a caˍ Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha peuˬ kanˉ te heˆ. Yawˇ a shaꞈ lehˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te chehˇ sheˍ, nyi heˆ mawˬ chehˇ sheˍ yaˇ, ngaˬ kaˇ chehˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ shiˍ sheˍ chaw, hk'e ne yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ chaw mehˉ ve yawˇ awˬ lawn maˇ shiˍ mehˍ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, k'oˆ ve bon geh chehˇ, teˇ shiˉ le le maˇ hkanˍ te chehˇ. Hk'e le, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi haꞈ naˆ aˉ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ chehˇ laˇ k'oˆ ce a ce a hk'e dawˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve haꞈ yuˬ yehˇ leh nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ce haꞈ, hk'a neh tcuh tcuh miˬ meh hk'a neh dawˇ sheˍ. Nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ laˇ. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ hk'a neh awˬ ceh maˇ shiˍ chehˇ laˇ k'oˆ ce haꞈ, nawˬ ngaˬ shu liˇ maˇ shiˍ, nawˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ toꞈ mehˉ maˇ shiˍ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ awˬ ceh maˇ yawˇ haꞈ sheˍ shiˍ chehˇ laˇ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ haꞈ yawˇ haꞈ shiˍ sheˍ awˬ ceh maˇ nawˬ hk'a neh tzuhˇ chehˇ laˇ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha nawˬ yawˇ haꞈ shiˍ sheˍ awˬ ceh maˇ shiˍ biˇ gaˇ ve hkawˇ hk'e g'a te cawˇ le leh k'o, nyi ma nuˇ nuˇ neh te ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ g'awˇ haꞈ hkiˆ kuˬ tcuh ve te leh, ngaˬ a nyi venˇbaˆ chaꞈ chiˇ jaˇ ve, g'awˬ maˇ peꞈ lawˬ lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ nyi ma nuˇ neh shehˍ haꞈ jaˇ shehˍ pa taw, G'uiˬsha yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peꞈ leh, a nyi ve venˇbaˆ haꞈ htaiˍ hk'awꞈ a ce, a nyi ve venˇbaˆ haꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ a ce, chi ve lehˬ G'uiˬsha a nyi haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha a nyi haꞈ shehˍ hk'a shuˍ a, a nyi le awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ daꞈ cawˇ sheˍ mehˍ ve teˇ hpaˍ. Nawˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ haꞈ ce k'oˆ ce, hkawˇ hk'e ve le. Oˇ paˍ ma teˇ ve, teˇ g'aˇ heh te yehˬ, maˍ mawˇ miˇ laˇ mawˇ miˇ loˬ, chi hk'e te naˍ leh ciˇ oˇ ma a iˉ oˬ, bon ga law viˉ heh oˇ ma k'oˆ ce lehˬ, a miˇ cawˬ piˇ ma htaˇ ngaˬ le maˇ shiˍ mehˍ. Bon law viˉ oˇ ce, bon law viˉ oˇ ve, bon law viˉ oˇ nyi ma hk'aw dawˇ heh mehˍ ve teˇ hpaˍ. A hkaˇ oˇ hk'e te dawˇ mehˍ cawˬ piˇ ma htaˇ. A mawˬ k'oˆ ve zuhꞈ ve, dawˇ nawˇ leh bon law viˉ oˇ maˇ oˇ ce, chaw maˇ maˇ meh chi hk'e te cawˇ ve ce mehˍ ve teˇ hpaˍ. Maˇ ngaˬ le, G'uiˬsha hpu kanˉ liˇ te chehˇ a maˇ, ha leh bon hkawˇ liˇ maˍ chehˇ a maˇ, choˬ lo liˇ hk'aˇ yaˇ law yaˇ lo, laˇ mawˇ miˇ liˇ bon yehˬ liˇ te hk'e maˇ cawˬ maˇ mawˇ miˇ lo le, na lo, hk'aˇ nehˬ teˇ lawˇ kiˍ yaˇ hk'a nehˬ, G'uiˬsha maˇ shiˍ daꞈ heˍ cawˬ law maˇ, htaˇ mawˇ miˇ le, G'uiˬsha hpu kanˉ te gaˇ ve awˬ hpaˇ nehˬ liˇ te tehꞈ gaˇ oˇ maˇ, chi hk'e oˇ hk'e oˇ maˇ, bon gaˇ law oˇ maˇ, bon law viˉ law oˇ maˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ oˇ ce oˬ mehˍ. Ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ, a miˇ cawˬ piˇ ma htaˇ ve, A viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, nawˬ liˇ aˬ meh ngaˇ heh te te chehˇ-aw laˬ? Nawˬ aˬ meh ngaˇ heh te chehˇ ve taˇ te vaˬ-oˬ, a meh taˇ dawˇ. Hk'e te ve a meh a shiˉ ngaˇ hk'aˬ k'oˆ sheˍ, laoˬ mvuhˇmiˬ, maˬ mvuhˇmiˬ, htaˇ mvuhˇmiˬ gaˬ ve-oˬ sheˍ le. Gaˬ ve sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi hk'e nehˉ g'a mawˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ shu yehˬ hk'aw k'ai leh te hk'aˬ nehˉ g'a chaꞈ mawˬ sheˍ. Nawˬ shu yehˬ hk'aw k'ai leh awˬ caˇ leh te nawˬ hk'aˬ nehˉ g'a mawˬ sheˍ. Ngawˬ piˇ htehˇ nuˇ ngawˬ piˇ htehˇ g'a caˇ sheˍ. Shu yehˬ hk'aw geh htehˇ awˬ jaˇ awˬ jeˬ hk'aˬ nehˉ g'a mawˬ sheˍ. Shu yehˬ hk'aw k'ai teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo shu yehˬ kaꞈ ha liˇ g'a yawˇ g'a yaˇ sheˍ. A htoꞈ te ngaˇ hk'e k'oˆ le leh k'o, nawˬ kanˉ G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ te gaˇ ve awˬ hoˉ naˉ saˍ laˍ liˇ g'a yawˇ yaˇ leh naˆ oˇ g'a te daꞈ sheˍ. Eˬ, maˇ, bon lawˬ ve law maˇ, a po ve tuˬ maˇ cawˬ ceˇ, bon lawˬ. A viˉ naˬ teˇ hpaˍ, a po maˇ cawˬ lo sheˍ nawˬ bon lawˬ ve leh hk'oˆ te piˇ g'a leh a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Chaw na ve lehˬ chaw heˍ paˍ ceˇ mehˍ. G'uiˬsha hk'a neh deˇ laˬ sheˍ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ henˇ yuˬ ke cawˬ ve awˬ biˇ shiˍ chi ve lehˬ, Laˇ huˍ shawˍ ceˇ chaw ceˇ nehˬ htaˇ kaꞈ g'a cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve. Chaw haꞈ ca ga viˇ sheˍ, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ sheˍ piˇ jaˇ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ awˬ pon liˇ henˇ yuˬ ke cawˬ jaˇ. Laˬ ve ceˇ oˬ ceˇ, choˬ hpaˇ oˬ hpaˇ lo choˬ hpawˇ laˬ ve ceˇ oˬ ne, eˬ laˬ oˬ maˇ saˍ laˍ oˬ, eˬ laˬ maˇ saˍ laˍ ma, awˬ chiˇ awˬ te awˬ chiˇ awˬ haˍ leh hk'aˬ nehˉ haꞈ yuˬ viˇ sheˍ. Haꞈ yuˬ sheˍ leh mehˉ sheˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Laˇ shawˍ liˇ te viˇ sheˍ oˬ maˬ. Chi hk'e tawˇ maˇ ceh te g'a mehˍ laˇ awˬ shiˍ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ ve a viˉ naˬ teˇ hpaˍ nyi ma maˇ daꞈ. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ Laˇ huˍ shiˍ chaw ceˇ nehˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ nyi ma haꞈ yawˇ shiˍ sheˍ. Chi pa taw, Laˇ huˍ shiˍ chaw ceˇ nehˬ a, Laˇ mvuhˇmiˬ, maˬ mvuhˇmiˬ, htaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ yeˬ hpu shi mawˇ ceˇ miˬguiˬ maˇ cawˬ G'uiˬsha shiˍ ve leh sheh k'ai ve leh choˬ hkeh paw sha mvuhˇmiˬ bon mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ ve laˇ sheˍ. Nawˬ Laˇ huˍ shiˍ chi chaw ceˇ nehˬ htaˇ kaꞈ kaꞈ Laˇ mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha bon kanˉ te tuˬ bon liˇ taˍ g'a ve ceˇ. Laiˉ hk'aˆ laiˉ yehˬ saˍ laˍ liˇ laiˉ g'aˇ pfuhˍ g'a ceˇ. Maˬ mvuhˇmiˬ hk'aw lo liˇ hk'a nehˉ ga viˇ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo liˇ hk'a nehˉ ga viˇ ceˇ. Yaˇ shawˍ a nyi ve saˍ laˍ nu yawˇ liˇ paˇ kaꞈ sheˍ nyi liˇ mawˬ chehˇ leh, chi ve G'uiˬsha bon kanˉ te heˆ ceˇ mehˍ. A nyi k'oˆ maˇ gaˇ liˇ G'uiˬsha bon kanˉ te heˆ ceˇ mehˍ. VLBC chi ve maˇ ga viˇ sheˍ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ nawˬ ceˇ maˇ k'oˆ laˇ. Kaˇ laˇ liˇ hk'a nehˉ ga viˇ sheˍ, hpu taˇ hk'a nehˉ ngaˇ mawˬ heˆ sheˍ mehˍ. Maˇ ga viˇ sheˍ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw chaw g'awˬ chi hk'e leh vaˬ oˬ sheˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve. Gaˬ maˇ sheˍ mehˍ, gaˬ g'a sheˍ sheˍ mehˍ nawˬ VLBC chi ve Kaˇ laˇ liˇ hk'a nehˉ ga viˇ sheˍ, shu htaˇ lo liˇ naˉ lo hkawˇ le a viˉ vaˬ awˬ k'oˍ ma shu hawˉ lo nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hk'aw chi chehˇ sheˍ g'uˇ sheˍ laˇ oˬ leh, nawˬ ngaˬ awˬ hoˉ naˉ maˇ na lawˬ ve, nawˬ ngaˬ awˬ hoˉ naˉ kehˬ awˬ chawˇ maˇ te maˇ shiˍ oˬ mehˍ awˬ lawn chi ve. Kaˇ laˇ hpu shiˍ maˇ cawˬ laˬ cawˬ jaˇ oˬ. Ngaˬ Kaˇ laˇ jeˬ liˇ bon nyiˇ hk'aw shehˆ hk'aw geh piˇ oˬ mehˍ. Kaˇ laˇ ve lo a liˇ a hk'aˇ nehˬ a ciˍ ceh sheh ngaˬ hpu taˇ ve taˇ jaˇ oˬ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ. Nawˬ ngaˬ kehˬ hpu taˇ taˇ jaˇ oˬ mehˍ Kaˇ laˇ cawˬ mehˍ. Hk'e liˇ ngaˬ awˬ hoˉ a ponˬ maˍ e k'oˆ sheˍ, Laˇ huˍ liˇ shu naˉ awˬ mehˍ cawˬ ve ceˇ. Chi hk'e tawˇ maˇ ceh te g'a ve mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ, maˇ taˇ yeˬ mehˍ taˇ ceˇ chi awˬ g'uˇ sheˍ ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ leh. Chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ oˬ, nawˬ G'uiˬsha haꞈ sheˍ chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ oˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ oˇ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'aˇ yawˇ bvuhˬ laˬ sheˍ htaꞈ a nyi hkawˇ hkeh te cawˇ lo le g'uˇ sheˍ htaꞈ nyi dawˇ nawˬ cawˇ sheˍ mehˍ. A shiˉ ngaˬ k'oˆ tehꞈ e bon lawˬ viˇ laˇ maˇ sheˍ a, oˇ ve awˬ chawˇ heˍ paˍ nawˬ mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ oˬ. Laiˬ pawˆ laiˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi VLBC choˬ lo lo ga viˇ a sheˍ heh ga viˇ sheˍ yaˇ Laˇ huˍ hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve 100 dawˇ, teˇ g'aˇ ve 30 dawˇ, teˇ g'aˇ ve 50 dawˇ leh ga viˇ sheˍ yaˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ awˬ cehˇ maˇ shiˍ sheˍ. Chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ. Yawˇ a ngaˇ htuˇ teˇ hkeh kuˉ le ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ sheˍ g'uˇ sheˍ htaꞈ heh naˍ g'a sheˍ pa taw, yaˇ cuˬ shiˍ meh tsuhˇ ma, miꞈ kaˉ chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha hk'aw shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ, G'uiˬsha awˬ ceh maˇ shiˍ sheˍ chaw, G'uiˬsha awˬ ceh maˇ haꞈ sheˍ chaw htaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ hpeˆ mawˬ viˇ gaˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ htoꞈ teꞈ kehˬ k'oˆ le leh k'oˆ ve, Laˇ mvuhˇ miˬ maˍ mvuhˇ miˬ k'oˆ ce. Yawˇ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chaw Laˇ huˍ chaw ga piˇ jaˇ lawˬ ce. Yehˬ maˇ cawˬ htaˇ hk'aˬ ga liˇ hk'aˬ nehˉ hpu hk'aˬ nehˉ tanˇ ve leh, yehˬ liˇ te g'a ve chi teˇ cawˬ ve yoˬ. Mehˉ hk'aˬ maˇ mawˬ daꞈ ve chaw liˇ ga viˇ sheˍ, hk'aˬ nehˉ hpu yuˬ leh ga viˇ sheˍ, suhˍ te viˇ sheˍ awˬ hk'aw lo liˇ yehˬ ha leh jaˇ ce. Liꞈ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kawˆ hpu chi pun chehˇ kehˬ liꞈ leh awˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve leh, chaw chi teˇ hpaˍ a nyi ha awˬ bon k'awꞈ na hk'aw a sheˍ mehˍ. Ve leh mehˉ sheˍ, yehˬ dawˇ sheˍ, yehˬ k'oˆ sheˍ leh, oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chaw chehˇ sheˍ, Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ te yehˬ sheˍ, G'uiˬsha hk'aw ha leh sheˍ chaw teˇ g'aˇ lawˬ. G'uiˬsha shiˍ chaw teˇ g'aˇ lawˬ. G'uiˬsha yehˬ shehˍ kaꞈ sheˍ chaw, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ ve sheˍ lawˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shaꞈ teꞈ sheˍ chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ, Laˇ huˍ shiˍ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ lawˬ leh shu a nyi ha k'oˆ chehˇ sheˍ mehˍ, ve teˇ hpaˍ laˬ chehˇ sheˍ mehˍ, chiˇ mvuh chehˇ sheˍ mehˍ. Chi ve lehˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon hponˇ g'a sheˍ mehˍ. Chi pa taw, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ nu 1 a, ka naˉ nehˬ 21 a leh 22 a awˬ hk'aw lo g'aw ve lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ nu 1 a, ka naˉ nehˬ 21 a leh 22 a awˬ hk'aw lo g'aw ve lehˬ, chi htaꞈ pa taw, chaꞈ chiˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ te ponˬ te leuˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˍ-oˬ. Nawˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw te taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ-oˬ. Nawˬ hui lehˬ bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ. Kaˇ ve chaw tiˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Kaˇ ve chaw ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, nawˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ hpu htawˇ hkawˇ haꞈ k'ai te yanˇ htaˇ hk'aw lo na yuˬ leh te ce, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ, na yuˬ leh awˬ g'euˆ shu a paw ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ k'ai te yanˇ htaˇ maˇ na yuˬ leh maˇ te chi chaw ve, chaw heˍ paˍ hpehˇ ce mehˍ. Chaw heˍ paˍ hpehˇ ce g'uˇ ce chaw lehˬ, chaw teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ maˇ yuˬ gaˇ mehˍ. Mehˍ laˬ ve naˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ liˇ maˇ yuˬ le a mehˍ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ pa yawˇ liˇ ngaˬ awˬ g'a hpehꞈ ce, yaˇ paˍ-oˬ ce yaˇ. Teˇ pawˆ te yanˇ htaˇ nawˬ bon yehˬ hk'aw shu nawˬ haꞈ kanˉ teˇ ceuˬ cehˬ te tcuh ve, shu nawˬ haꞈ ca lawˇ ngawˬ sheˍ le cawˬ mehˍ yaˇ paˍ-oˬ ce. Teˇ pawˆ pawˆ ve shu nawˬ haꞈ ca pehˍ te yanˇ htaˇ k'o, awˬ liꞈ liˇ pehˍ piˇ haw mehˍ. Nawˬ hk'aˬ nehˬ yuˬ yiˇ ka tiˇ leh hteˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te mehˍ. G'uˇ ce mehˍ, ngaˬ pa hk'e k'oˆ a ce mehˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, a htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ le leh k'o, yawˇ k'oˆ ve, nawˬ nyi ma hteˇ maˬ hteˇ naˬ yawˇ heh lawˇ ngawˬ ce ce. Yiˇ bon yehˬ chi hk'aw yuˬ yehˬ g'a tuˬ naˬ, yuˬ yehˬ maˇ g'a tuˬ naˬ, shu nawˬ haꞈ nyi ma lawˇ ngawˬ chehˇ ce k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ le ngaˬ pa ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ yuˬ yehˬ leh piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ ngaˬ te chehˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ pa geh ca kiˉ ve, yawˇ ka nuˇ maˇ k'oˆ a mehˍ. Teˇ ceuˬ leh yawˇ liꞈ hpu chiˇ tehꞈ leh awˬ g'aˇ pehˍ. Hk'e liˇ mvuhˇ htaˇ ngaˬ liꞈ hpu hpawˇ maˇ dawˇ mehˍ, liꞈ hkawˇ hpawˇ leh hk'e te te k'oˆ ma ve naˬ teˇ hpaˍ. Liꞈ hkawˇ hpawˇ leh hk'e te ngaˬ mvuhˇ htaˇ ve, hk'oˆ hk'e te leh, G'uiˬsha chiˇ mawˬ tuˬ te g'uiˬ mehˍ, awˬ ceuˬ maˇ ngaˬ nyi k'oˆ a laˇ. Ngaˬ ve awˬ meuꞈ awˬ hponˇ yuˬ leh hk'e te te g'uiˬ k'oˆ ma ve naˬ teˇ hpaˍ, liꞈ hkawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mawˬ ce leh, G'uiˬsha ve awˬ meh maˇ cuˇ. Hk'e liˇ G'uiˬsha ngaˬ maˇ chiˇ baˬ. Chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha awˬ ceuˬ maˇ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ve, kanˉ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ hteˇ, kanˉ hk'aˬ ve ceuˬ teˇ te leh maˇ k'oˆ, shu yonˍ g'a sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ ve mehˍ. Awˬ hoˉ awˬ na le hk'aˬ nehˬ yawˇ yaˇ g'a yeˬ, awˬ chawˇ awˬ paˍ neighbor hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ nehˬ yawˇ yaˇ g'a sheˍ. Tawˇ oˬ shaˍ oˬ shiˍ tawˇ a shiˍ shu kaˇ shiˍ awˬ hk'aw lo shu henˇ yuˬ kiˇ cawˇ sheˍ. A nyi oˉ laˬ leh te maˇ g'a sheˍ le chi ve le. Nawˬ G'uiˬsha awˬ ceh maˇ shiˍ ce mehˍ mehˍ ve na teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha heˍ ka ciˉ ce mehˍ. Nawˬ a kanˉ tuˬ ve teˇ htaˇ awˬ hk'aw k'oˆ k'oˆ leh, nawˬ G'uiˬsha ha hk'oˆ teˇ ka tiˉ te laˬ leh, ngaˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ ceh maˇ hpehꞈ yoˬ mehˍ k'oˆ ce. Nawˬ G'uiˬsha yaˇ awˬ ceh maˇ hpehꞈ yoˬ ve, nawˬ G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a nyi a na laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ a yuˬ yehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a laˬ. Nawˬ G'uiˬsha heˍ ka ciˉ ce mehˍ chi awˬ ceh maˇ, G'uiˬsha teˇ maˬ ciˉ ce mehˍ, yaꞈ jaˇ ceh maˇ yoˬ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ ceh maˇ shiˍ ce mehˍ. G'uiˬsha yawˇ awˬ ceh maˇ shiˍ ce chaw teˇ g'aˇ ve yaꞈ shiˉ ngaˬ k'oˆ hk'a shuˍ, yawˇ ve a loˍ ha leh teˇ g'aˇ awˬ ceh, yawˇ ve a loˍ ha leh dawˇ gaˇ awˬ ceh, yawˇ ve a loˍ ha leh oˇ gaˇ awˬ ceh, yawˇ ve a loˍ ha leh kanˍ hk'aˇ leh vuiˬ gaˇ awˬ ceh. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ htaˇ le tawˇ oˇ ve nawˬ nawˬ oˇ sheˍ ceh lehˬ, nyi heˆ a k'oˆ chehˇ sheˍ mehˍ. Nawˬ oˇ sheˍ liꞈ hpu hk'aw oˇ ve nawˬ ngaˬ oˇ sheˍ mehˍ, awˬ g'a leh awˬ mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, taˇ na yaˇ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ yaˇ pehˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e te leh, G'uiˬsha shiˍ ce chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a le. Yaˇ cawˬ chehˇ nyi heˆ k'oˆ sheˍ le, bon geh chehˇ, hpu taˇ le hk'aˬ nehˬ taˇ chehˇ, shu kuˉ e te chehˇ, te pawehˇ liˇ maˇ hkanˍ. K'oˆ ve hkawˇ leh, nawˬ a ve a na nawˬ kiˬ nawˬ paˇ chehˇ yehˬ le nawˬ ha chehˇ laˬ. Nawˬ a ve a na nawˬ paˇ nawˬ kiˬ chehˇ yehˬ nawˬ geh kanˉ te chehˇ chaw le nawˬ tawˇ oˇ sheˍ maˇ sha maˇ na te chehˇ laˬ. Maˇ yawˇ maˇ yanˍ te chehˇ laˬ. Awˬ hoˉ awˬ na le nawˬ maˇ yawˇ maˇ yanˍ te leh kanˉ te chehˇ laˬ G'uiˬsha k'o. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ, nawˬ G'uiˬsha shiˍ ce chaw teˇ g'aˇ, hpehꞈ tuˬ chaw teˇ g'aˇ ve a nyi hkawˇ hk'e te cawˇ le g'uˇ sheˍ a, teˇ ceuˬ awˬ lawn hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ leh, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le cawˬ nawˇ daꞈ laˬ. Nawˬ kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw G'uiˬsha kanˉ te heˆ awˬ hk'aw lo, dawˇ oˇ sheˍ, dawˇ sheˍ, kanˍ hk'aˇ g'uˇ sheˍ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ sheˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te sheˍ, awˬ hoˉ awˬ na kanˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ te sheˍ, sheh k'ai sheˍ, nawˬ ve a loˍ dawˇ hk'aˇ leh taˍ yehˇ, liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ nehˬ g'awˬ G'uiˬsha nawˬ ha awˬ hk'aˇ beˇ mawˬ piˇ laˬ-oˬ. Chi pa taw, nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ nehˬ g'awˬ, liꞈ hpu g'awˬ sheˍ leh mehˉ sheˍ ve na teˇ hpaˍ, liꞈ hpu g'awˬ leh hk'aˬ nehˬ tcuh tcuh meh yawˇ ve tcuh kiˇ hk'aˬ nehˬ na g'a ve, tcuh kiˇ yehˬ na g'a sheˍ mehˉ sheˍ, liꞈ hpu g'awˬ leh tcuh kiˇ lo a na g'a leh a shaꞈ teꞈ g'a ve, g'awˬ sheˍ leh maˍ sheˍ leh, te sheˍ awˬ maˇ hawˍ daˇ ve, teˇ g'aˇ le maˇ na leh mehˍ ve na teˇ hpaˍ-oˬ, bon lawˬ ve law maˇ ve kiˬ maˇ cawˬ ve tuˬ maˇ cawˬ oˇ sheˍ le, bon lawˬ ve maˇ oˇ sheˍ na leh laˬ ve na teˇ hpaˍ maˇ na le oˇ mehˍ. Tawˇ leh oˇ a law oˇ sheˍ yaˇ, te yaˇ te maˇ law oˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ pa taw, G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ yaˇ pa taw, oˇ sheˍ te sheˍ, a nyi cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ mehˍ. Nyi chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo k'ai kiˇ laˇ kiˇ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo bon yehˇ hk'aw leh mehˍ. Ngaˇ beˬ sheˍ teˇ kaˇ mvuhˇ shaˍ bawˇ sheˍ hkehˉ piˇ te sheˍ, kanˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo hk'aˇ hpehˇ neˇ te sheˍ awˬ hk'aw lo, a viˉ a naˉ geh awˬ chawˇ awˬ paˉ te kiˇ awˬ hk'aw lo, a nyi tawˇ oˇ shaˍ oˇ dawˇ oˇ sheˍ, a nyi ve dawˇ hk'aˇ leh hk'aˬ miˬ chi miˬ oˬ tawˆ e taˇ te. Maˇ oˇ sheˍ lawˬ hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ, ngaˬ hk'e te k'oˆ oˇ ve chi htaꞈ cawˇ lo laˬ. Ngaˬ hk'e te dawˇ ve chi hk'e te cawˇ laˬ. Oˇ caˇ ve chi hpaˇ nyi ma yaw lo laˬ. Cawˇ sheˍ teˇ hk'aˇ ve, a nyi hk'aˬ nehˬ awˬ hk'aˇ yuˬ leh g'a oˇ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chaw teˇ g'aˇ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo mawˬ cuˬ hk'aw lo tawˇ sheˍ, dawˇ sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo shu henˇ yuˬ kiˇ shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve, a nyi haꞈ pa taw bon yehˬ pa haꞈ cawˇ ve taˇ te ve, a nyi haꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meh lo ve teˇ ceuˬ taˇ te ve, nawˬ hk'aw nawˬ, nawˬ hk'aw nawˬ, nawˬ mvuhˇ naw hk'aw nawˬ hk'aw nawˬ shehˍ kaꞈ heˆ maˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ. Ngaˬ htoꞈ teˇ hkeh k'oˆ le ve, nawˬ chaw teˇ g'aˇ la leh nawˬ haꞈ maˇ shiˍ kaꞈ mehˍ mvuhˇ naw lo. Nawˬ hk'aw nawˬ nawˬ liˇ yuˬ leh mvuhˇ naw hk'aw shehˍ kaꞈ heˆ mehˍ nawˬ hk'aw nawˬ. A htoꞈ teˇ hkeh k'oˆ le ve, nawˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ chehˇ ve pa taw, nawˬ shiˍ chehˇ le maˇ na yuˬ chehˇ pa taw, maˇ daꞈ hk'a nyi ve a loˍ taˇ pehˍ leh te yeˬ pa taw, nawˬ hk'aw nawˬ nawˬ liˇ yuˬ leh nawˬ hk'aw nawˬ nawˬ hk'aw nawˬ awˬ to nawˬ ve a shaꞈ mvuhˇ naw hk'aw shiˍ kaꞈ shehˍ kaꞈ heˆ mehˍ. Shu mehˉ awˬ, shu deˇ yawˬ shu awˬ shu viˉ kaꞈ awˬ hk'e le a nyi haꞈ yuˬ yaꞈ nyi viˉ kaꞈ awˬ mehˍ. Chi pa taw a ve a teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ mvuhˇ naw hk'aw shehˍ kaꞈ teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ ve, mvuhˇ naw chi ve G'uiˬsha yawˇ a nyi maˇ hpaˍ laˬ. Mvuhˇ naw chi ve a shu awˬ pon le k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pon. Nawˬ ngaˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ awˬ pon a shaꞈ teꞈ leh, hk'e te chehˇ a laˇ. Hk'e te chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw hk'aw a geh yuˬ mehˍ. Awˬ cehˇ maˇ ve a ve a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ G'uiˬsha awˬ cehˇ maˇ shiˍ shawˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve leh k'oˆ leh, k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ pehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi awˬ tawˍ yuˬ leh teˇ pawˆ pawˆ a ve, a ceh hehnˇ chaw a liˇ hpehꞈ chi yaˇ. Hk'e le G'uiˬsha awˬ hpu ngaˬ dawˇ pawˍ ve pa taw, ngaˬ maˇ k'oˆ le maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ngaˬ haꞈ awˬ hpu dawˇ pawˍ leh ngaˬ k'oˆ sheˍ pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ taˍ dawˇ kiˬ. Nawˬ haꞈ deˇ le, G'uiˬsha yawˇ a teˇ geh ce, yawˇ ngawˬ chehˇ ce, yawˇ htanˇ chehˇ ce. Deˇ yiˍ chaw chi hpaˇ chi ma, G'uiˬsha yawˇ te nyi ve, jawꞈ maˍ tuˬ yaˇ ce maˬ ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw yaˇ pehˍ a Liꞈ hpu chi yuˬ leh awˬ g'aˇ g'aˇ yuˬ daꞈ teˇ yanˇ htaˇ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ haꞈ dawˇ pawˍ leh, Liꞈ hpu chi yuˬ leh awˬ g'aˇ g'aˇ yuˬ daꞈ sheˍ le, G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, shehˆ ceuˬ chi ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai ngawˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naˍ sheˍ laiˉ ceuˬ cawˬ, nawˬ dawˇ maˇ gaˇ lo le hpehꞈ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ dawˇ maˇ gaˇ lo maˇ mawˇ gaˇ lo le mawˇ a sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi yuˬ leh maˇ yuˬ jehˇ leh maˇ te ve, G'uiˬsha nawˬ geh maˇ chehˇ-oˬ mehˍ. A te ve nawˬ nyi ma maˇ hpaw ve sheˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ. Ngaˬ cuˬ miˬguiˬ chi hkawˇ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ yaw yanˇ hk'aw lo, ngaˬ chi hkeh chi hkeh te piˇ a maˇ, kaˇ le chaw ha le awˬ hpaˇ awˬ lai g'aˇ shawˍ tuˬ ve piˇ yaw maˇ, hpu taˇ le hk'a nehˬ taˇ ve chehˇ bon geh sheˍ le maˇ hkanˍ awˬ maˇ, chaw ha le gaˬ ve chehˇ awˬ maˇ, g'uˇ chi lehˬ, hkeh liˇ ngaˬ ha leh bon hkawˇ liˇ maˍ chehˇ te chehˇ sheˍ. G'uiˬsha kaꞈ liˇ ngaˬ cuˇ caˇ hk'a nehˬ te yaw na liˇ kaꞈ yehˇ sheˍ awˬ g'uˇ sheˍ. Hkeh liˇ ce, nawˬ ngaˬ ve awˬ meh yuˬ laˬ leh, ngaˬ ve awˬ meh yuˬ laˬ leh maˇ yehˇ lawˬ. Nawˬ ve hk'aˇ nawˬ nawˬ ve awˬ meh yuˬ laˬ leh te yehˇ sheˍ lawˬ. G'uiˬsha yawˇ nawˬ ngaˬ ve a loˍ haꞈ maˇ te sheˍ lawˬ. Nawˬ ve a loˍ haꞈ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh iˍ la mvuh la tuˬ leh, chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ leh nawˬ haꞈ chiˇ mvuh viˇ tuˬ leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te yuˬ tuˬ leh te sheˍ lawˬ. Nawˬ lehˬ chaw heˍ paˍ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ maˇ shiˍ. Chu lo k'ai, nawˬ mvuhˇ miˬ chi yawˇ hpaꞈ laˬ sheˍ, mvuhˇ miˬ chi yawˇ te laˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ pon mehˍ, uˉ ve lehˬ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ hpehˇ haˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw a nyi awˬ hkehˇ chi ve maˇ gaˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ aꞈ, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ sheˍ aꞈ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ maˇ leh, chi pa taw cuˇ caˇ leh, Liꞈ hpu liˇ hk'a nehˬ g'aw g'aw leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, hk'a nehˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha hk'a nehˬ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, nawˬ G'uiˬsha haꞈ shiˍ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha liˇ nawˬ shiˍ chehˇ awˬ ce. Hk'e te ve nawˬ loˍ sheˍ cuˇ sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ pehˍ kiˍ pehˍ cawˇ heh yawˇ awˬ bon awˬ shiˍ naˆ lawˬ ce. Nawˬ bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hkawˇ a lawˬ ce. A viˉ a nawˬ maˇ heˍ gaˇ laˬ. Yawˇ ve awˬ bon awˬ shiˍ teˇ chi lehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ naˆ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ heh maˇ heˆ gaˇ laˬ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le maˇ heˆ gaˇ maˇ cawˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon awˬ shiˍ shaˍ gaˬ tuˬ naˆ tuˬ, a nyi teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo shiˉ nyi htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, bon geh chehˇ sheˍ naˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw, nawˬ ngaˬ G'uiˬsha shiˍ chi chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, a viˉ a naˍ awˬ chawˇ awˬ pa teˇ hpaˍ le hk'a leh haꞈ daꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Mehˬ tsuhˇ ma, mehˬ kanˉ ma, chaw haˍ chaw g'awˇ teˇ hpaˍ le piˇ shiˍ hpehˇ shiˍ cuˇ caˇ leh bon lawˬ leh gaˬ viˉ. G'uiˬsha kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo le hk'a nehˬ a nawˬ piˇ shiˍ hpehˇ shiˍ G'uiˬsha laˇ shawˍ pehˍ sheˍ hk'a shuˍ a hk'a nehˬ gaˬ viˉ. Chi hpaˇ chi hkeh chi hkeh maˇ ve ngaˬ hk'e te ve ngaˬ maˇ te ve maˇ oˇ chi le, taˍ dawˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ ve, a nyi ve a loˍ haꞈ dawˇ leh te chehˇ yaˇ. Chi pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kaꞈ cawˇ sheˍ yaˇ mehˍ. A ve a naˍ teˇ hpaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le, awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh, yaˇ pehˍ awˬ yanˇ chi hk'aw lo co ha hpawˇ ve caˇ tuˬ haꞈ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ taˇ sheˍ le. Nyi hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'oˆ naꞈ ve lehˬ, ngaˬ liˇ piˇ shiˍ hpehˇ shiˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ ha hpu shiˍ tehꞈ sha kaꞈ yaˇ pa taw, liꞈ hpu awˬ tawn chi yuˬ leh teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ taˇ sheˍ le G'uiˬsha bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ a ve htehꞈ tuˬ cawˬ la ve na teˇ hpaˍ.